Hitt sem ég ætla að tala um, sem að tengist svona beint í kjálfærið á requests, er eitthvað sem heitir Beautiful Soup. Og já. Ég veit ekki, ég skil ekki þetta quote alltaf sem hann, we called him tortoise because he taught us. Ég held að þetta segja eitthvað vitnin í Lísu undramandi eða eitthvað. En þetta er sem sagt library sem parsar HTML. Nú ætla ég að, sagt, það er til innbyggður HTML parsar í Python. Hann er mjög svona low level, þinn er neil aldrei að nota hann. Þetta er mesta snillt sem við komast í kynni við. Skoðum hérna dokumentación. Já, það byrjum bara að þess að geta. Hérna, opnum hérna og segjum py-m pip install Beautiful Soup. Nei, ég þarf að segja Beautiful Soup 4. Það var það bara komið. Og ef ég ætla að installa því, þá segi ég hérna import from VS4, sem er stendur fyrir Beautiful Soup 4, import beautiful soup, sem eru 0% líkur því að maður skrifa rétt í þetta skipti. Ok. Ha, hvað segir við? Nei, ég ætla hann að manna ekki svo vel. Allavega. Soup, já, þeir kallaði hlutum skrýttin nafnum í Beautiful Soup library-inu. Það var einhvern tíðan, já, það getur parsa, Beautiful Soup getur parsað HTML og XML. Það var einhvern tíðan gamla dag til eitthvað sem heit Beautiful Stone Soup til þess að parsa XML, en nú er þetta allt saman bara Beautiful Soup. Þannig að við getum sagt, hérna, tekið textan sem við fengum úr MBL, sem var s.text, ég ætla ekki að prenta út aftur. Þá getið sagt, hérna, Beautiful Soup. R.text og þarf ég að segja hann hvaða parser hann ánota því. Það eru örugglega ekki neitt innbyggð parser í þess að sem er það listi yfir að hér. Svo að við erum með innbyggða Python parserinn sem er ágætur en hann er ekkit rosalega svona. Já, hann segir þetta lenient as of Python 3.2, þannig að það er ágætt. En og hann verðist vera ágættur sem innbyggður passir fyrir þá, hérna. Þannig að þeir eru að nota hann til að passa allt drasli. En það er til fleiri, eins og L, XML og HTML 5 lib. Þetta eru þeir, svona. Já, þannig að við skulum bara nota innbyggða, HTML parser. Hey. Kallum þetta soup, hérna, svo vorum að fá út. Og hérna sjáum við að þetta er bara HTML-ið á síðunni. Þannig að þetta er svo sem ekkert, hefur ekki gert neitt merkilegt hérna af fyrir auðvitað að prenta út. En þetta er svo töluvert mikið betra að það. Þannig að við getum sagt hérna til dæmis soup.title, mikið titil á. Þetta er ekki, þetta var ekki MBL, þetta var MySQL, skiptir ekki öllu máli. Hér er sem sagt, ef ég segi soup.title, ég get líka bara sagt soup.div, soup.tr, tekur hann fyrstu, sem sagt, finnur labbar ekki um allt áhlymyndi, tekur bara fyrsta table row eða div eða eitthvað sem hann finnur og skilur með því. Og þetta er object, þetta er ekki textin. Þannig ég get sagt til dæmis, ég fá fyrsta table rowið og ég vil fá table datað inn í því. Og þá get ég sé hvað er, get ég get gert það og það er alveg fullt af aðferðum sem ég get notað. Það er alls konar svona find dót, ég geti leitað í sískinnum elementum, ég geti leitað í foreldrum. Já, ég kemst ekki yfir sko brota því sem að
því sem er inn í Beautiful Soup. Já, ég get beðið element, maður sjá, það ekki afterglow segi. Jú, býtum, ég, hvar var tétið hérna? Ég get sagt hérna ekki afterglow, þá fæði hérna rollspan, 2, width, 150 pixlar, class og Beautiful Soup fattar líka hvenar element hvenær property taka við mörgum breytum eins og class við getum verið með marga class af hlutum þá skifar við lista af klausum og en width og row span til dæmis tekur bara við einu parametra sem streng þá skilur við því sem bara streng ég get líka beðið ákveðin eins og til dæmis row span þá gefur mér value fyrir það attribute ég get fundið ef ég segi hérna bara soup.table skilum við fyrstu töfluna þá get ég sagt hérna table with find all find all list item nei hérna list item ég ætla að segja table row Það gefur mig lista yfir öll table row inn í þau töflu. Ég get beitt allum sem aðferðum að það og ég voru sýningur. Það til styttri útgáfa þessu hérna sem bara að sleppa find all. Það getur bara kallað á element og það gerir nákvæmlega saman. Það er svo algjörn. Ég get leitað að já, ég get beðið hérna table data sem bara ég vil fá hérna table data það sem hvað hérna, align right til þess ég get sagt bara align eftir right ef við bara table data sem erum align right og þið getið filter eins mikið að vilja, þið getið þið getið filtera á klausum, þið getið filtera með föllum, þið getið filtera með regexi þess vegna. Ég get byggð sem sagt að align sé eitthvað regex til þess. Að það er, þetta library er ótrúlega powerful. Ég er alls konar hluti fyrir okkur. Þið getið líka leitað klausum nema að náttúrulega class í Python er keyword, það þarf að setja underscore eftir, þannig að class er eftir og ru set. Þetta er eina til dæmis elementið í allri öll dokumentinu sem er með table data sem er align right og ru set er classin og við getum líka kallað á find til að við viljum, set, við finnum, viljum bara finna fyrsta. Við höfum sagt find. Já, ef við viljum fá bara, sagt, ofta tíðum þegar við erum að parsa með websíður, þá viljum við bara fá texta, segjum bara, við finnum eitthvað hérna soup.table og við erum bara að fá, þú veist, allt þetta dót til texta, mér er alveg sami um allt, þú veist, ég er að reyna að leita einhvern texta bara, mér er svona gróf færið, það er sagt bara text. Það fæ ég bara allt dótið hennar. Já, ég held að ég fari ekkert mikið meira þetta, þetta er bara, þú veist, ef við þurfum að nota það á einhverjum tímapunkti þá bara renni við þetta, þetta fer yfir, mjög vel yfir alla featuresna í Beautiful Soup, þetta er ekki það langt. Já, en það sem ég ætla að gera lokum, það síðast það sem ég langa að gera,
er að mér langa að búa til skriftu sem að talar við MySchool og leitar einhverju nefnda fyrir okkur. Stemis. Já, ég var búin að breyta passvörðunum mér. Ég bara erum að leita einhvern Gunnari. Ok, segjum bara við viljum fá alla Gunnara sem eru skráðir inn á í HR. Eða bara einhverja. Skiptir ekki máli. Það fyrsta við erum að gera er að skoða formið sem við ætlum að posta á. Þannig að við förum hérna upp í, reynum að finna eitthvað form hérna, þetta form. Hvað er inn í þessu formi? Nú er ekki víst að þetta virki. Ég mæs konar mjög áhugavert þegar kemur á formi. Já, jú, eitt reyndar sem ég geti líka gert er að þurfi, það er kannski einfaldra. Þetta farið hérna í network. Takk þetta Gunnar. Og þá ættu að finna hérna eitthvað post request. Já, þetta post request og request form data hennar, view source. Þetta er sem sagt þetta er formið sem við vorum að á posta, þannig að eina sem við þurfum að posta inn í formið er tegund og nafn. Það er tegund enn því ég vantilega nefandi og nafn er nafni sem við erum að leita. Og hér fáum við urlið á það sem við erum að posta. Þannig að prófa það. Og lokum þessu bara, sem þetta test, sem þetta import requests. Urlið okkar þetta hér, sem þá posta. Og name search skulum við fyrir að það. Það sem við gerum þá er að við segjum hérna requests.get url. Nei, við erum ekki get, erum posta fyrir ég. Post. Url. Og auð er þá ltm og authentication á okkar og svo eitt í viðbótt sem þarf það heitir payload það sem sagt gögnin sem við ætlum að posta inn í formi þannig að gögnin eru sem sagt sem ég sýndi ykkur á að senda tegund það er n strengur n og na það er nei. Þetta er sem sagt gögnin sem þú posta inn í formi. Þetta bara simulata það að við höfum slegið þetta inn í þetta form á síðunni. Við höfum slegið inn bara Gunnar hérna og ítt að leita. Og þá, til ára 100% þess, ætla ég aðeins að tjekka á þessu þannig. Já, þá er þetta svona, request.post og þá er að data er eftir pil. Það er data. Áðan minnið að það notið við params. Params eru það sem heitir url parametrar. Og svo
payload eða þess að data er það sem að kalla post parameter. Þetta er öðru sig útvert í HTTP, þess að þetta sigur hlutur bara í HTTP stallum. Ok, prófum bara að við törna þessu. Sjá hvað gerist. Sjá hvað eitthvað gerist, ég ekki hvernig viss. Tökum hérna name search. Tökum eitthvað svona, eitthvað sjálfgjæft nafn, hvað er sjálfgjæft nafn? Það er með sjálfgjæft nafn í þinni. Ringinu við hérna. Engin angantýr. Hvað er það? Fyrir með sjálfgjæfna? Jóndís. Jóndís, það eru þrjár. Að leitum að þessu veginn. Ok, það fáum 200 response, það er það að byrja núna öllu góðu, hérna r.text. Hefum við að sjá hvort að Jódís sé í texta. Index. Nei, hver ekki það? Ég segi bara, segi Jódís in r.text. Það hefnaði þetta ekki. Það fannst ekki kannagurinni. Hvað segirðu? Já, getur þið, má sjá. Kemur þetta samt ef ég, já, nafn fannst ekki kannagurinni. Ok, ég er allan að posta á formið, það er jákvætt. Þú erum einhverju útlensku, já, þetta er utlænt útlensstíl hérna. Nei, prófum að segja hérna name search Jonathan. Ég er enn ekki að finna út úr einhverju encoding vesinni í live fjölinstunum, það tekna þessu. Ok, segjum sem svo að ég vil svo fá öll nöfnin á öllum þessum Jonathanum sem ég fann. Nú erum við að posta form. Það tók ekki langan tíma að læra það. Og þú veist, nákvæmlega saman myndi ég gera, ef segjum að ég vildi fara á deildu hérna, alltaf að postina það. Ég myndi bara gera nákvæmlega sama. Testið ég bara, þú veist, sláðurinn, ASDF, og það verður geggja að fyndið að ég myndi lokast inn samt. Þá póstar þetta hérna á deildu take login php og þá sjáðu þið, það er bara username og password. Þá bara myndið þið setja það sem data inn í post requestið ykkar. Og þá fengi við tilbaka einhverja síðu, það sem myndi ekki skipta ykkur einu gríðanlega máli, en ef ég myndi gera þetta inn í session til dæmis, þá myndi það geyma sessioni, þá geti ég gett að bara, þú veist, svo torrent eitthvað, nema þú veist, þá þarf ég lykilorð, en þá geti ég skreipa hérna brás, ef ég vildi. Ok, vinjá, við ætlum að finna alla sem að heita einhverjum útlensku nöfnum, eða ekki endalega útlensku, menn nöfnum sem inni alltaf útlensku stafi. Hvar er ég? Hér. Já. Ok, þannig að ég vil einhvern veginn segja þetta, þú veist, ég veit ekki, kannski ég vil segja einhverjum meiri upplýsingar, en byrjum bara þessu. En nú er gott að reyna að finna eitthvað svona uniquely identifier þennan hlut af síðunni. Þetta er engin vísindi, þetta er bara, þú veist, fyrir eftir hversu hérna, þægilegur vefhönnuðurinn var við okkur.
Hér er eitthvað. Við getum prófað hérna R.ur. Já, þannig að við skulum búið til súpu og það er ágætt að testa þetta bara í aukstar utan. Við erum ekki bara að prófa eitthvað inn í föllum að keira alltaf upp. Við erum bara búin til súpu hérna bara. From BS4 import. Getum súp og þá segir við hérna BS4. Nei, hérna segir ég. Beautiful soup af r.text og html parser. Og Það er hérna MySQL sett upp með einhverjum töflum, þannig að ef ég segi hérna soup og byggjum allar töflur, þá fæ ég 13 töflur. Ok, get ég eitthvað svona narróa þetta niður á þessa töflu sem að ég vil fá hérna? Er ekki allt inn í? Er hver auðgur? Nei, þetta er allt. Þetta gíska á öll hérna, öll nafning komin í eina töflu. Order 0, sjáum hvort það hjálpa eitthvað. Það er allar skynlega. Sjö, ok. Eða bara ein. Ha, ok, gekkja. Það er gott sem lendir við þessu. Þannig að, ok, það er table. Og er henni hvert table. Nei, mér finnst að hvert table data er bara einn nefnandi. Mér finnst að aðra töflu síðan sem lýsir allir öðru. Þannig að allir nefnendur eiga bara sitt, eða allar niðurstöður eiga sitt eigið table data inn í þessu table. Þannig að þá skulum við segja hérna. Þá getum við sagt hérna soup.find, það bara tekur hann fyrsta. Þetta tap er auðvitað það sem við ætlum að kalla þetta. Og þá er ágætt líka bara að opera þetta. Við höfum bara átt okkur að þetta virkar, setja þetta þá bara inn í kóðan okkur. Þannig að við viljum geyma þessa student-töflu hérna, já, þannig að student.tab.td, þetta með þess, ætti að gefa okkur. Þetta var vitlust tafla. Hvað eru þetta heldri nefandi? Já, ég fekk þessa töflu. Af hverju sem? Svona, nei, þetta er. Af hverju. Nei, það getur þetta verið, það getur gerst, sko, að því að HTML sem kemur úr frá hérna MySQL er brotið í döðlur. Það getur verið að parserin bara finna ekki soup. Já. Þetta getur verið ástæðan. Af því að Jonathan in Jonathan er sem sagt í R-text.
en ekki súptext sem því að þetta hann nær ekki passa þennan hluta af síðan rétt þegar þetta er brotið að við verðum að abandona þetta svona myndi ég samt gera ég myndi finna eitthvað töflu labba svo í gegnum labba svo í gegnum attributin og finna það sem ég hafi áhuga en já, þetta alltaf hættan þegar að skreipa að þetta myndi örugglega virka ef ég væri með ég held að það sé ekki innbyggt við að prófa hvar var held að þetta sé ekki innbyggt Optimat 5 Nei, það ekki til hérna. En að við verðum bara sagt ykkur þetta í augnablikinu. Það hefði hérna að innbyggði HTML parserinn hjá Python höndlar ekki MySQL HTML-i. Það opbroti. Já, þannig að þá segi ég þetta bara gott svona. Eru einhverjar spurningar þetta? Eitthvað sem við langar að vita. Þetta bara til gaman skert. Endilega bara farið heim og leiki ykkur. Það ekki bannað. En já, eru þó allir sáttir? Nei, eru allir parametrarnir request from the post eru optional. Af því að það nóg bara að segja, þú getur bara sagt request post með yngum data. Sko. En já, það allir af því að authentication já, það optional af því að auð keyword bara fyrir basic HTTP authentication. Það ekki fyrir neitt annað. Þannig að það optional. Og já, data líka, þú þarft ekki að setja inn gögn með, en það vantarlega ef þú ert að gera post request, það eru vantarlega eitthvað gögn. Annað meikar Það er allan mjög sjaldan sem að það gert. Og já, það er að heila allir parametrarnir optional inn í heila öll. Hvort sem það get eða post eða put eða delete eða hvað er request sem ætti að gera með þeir request.